Przyszedł papier ryżowy od It The Collection. Wiecie, w takich zestawach po 6. I on jest przepiękny, zimowy, mroczny. No i to już łatwe nie jest, żeby nadmiarem inwencji twórczej nie przytłoczyć tej pięknej grafiki. Wiedziałam, że będzie bombka, tylko pytanie jaka? Akrylowa, plastikowa, a może ze sklejki? Te przepiękne zimowe widoki zupełnie mi nie chciały siąść na okrągłych kształtach. Próbowałam też owal w pionie. Wyglądało fatalnie, ale jak przekręciłam go w poziomie, uważam, że to jest dobry pomysł i fajnie wyszło. Film trwa 6 minut, ale i tak za długo, bo pomysł jest super prosty. Przyklejam papier ryżowy, dodaję do tego wyciski, troszkę złoceń i gotowe. 3 bombki powstały dokładnie w ten sam sposób, różnią się tylko wyciskami, więc żeby nie zanudzać, pokazuję to wszystko na przykładzie jednej. Przyklejam papier ryżowy, potem lakieruję, a teraz biorę się za wyciski. W filmie użyłam 2 różnych foremek, ale głównie po to, bo chciałam Wam pokazać, że wiele różnych kształtów tego typu będzie dobrze pasowało. Z premedytacją wybrałam bardzo drobny ornament, czyli ten, oraz następny, który jest dużo cięższy i grubszy. Uważam, że oba przy tym rodzaju bombek sprawdzają się znakomicie. Jak zwykle użyłam masy super lekkiej. Żeby bez problemu wylazła z foremki, najpierw foremkę oprószam mąką kartoflaną. Jak to w życiu bywa, moje wyciski wcale idealnie nie pasują do kształtu bombki. Trzeba je podocinać i powyginać. No i dobrze to zrobić, gdy jeszcze wycisk jest mokry, czyli właściwie od razu po wyciągnięciu z foremki. Natomiast przyklejać można tak jak lubicie, na sucho bądź na mokro. Ważne, żeby ten kształt już był dopasowany do naszego owalu. Ja przyklejałam jeszcze na mokro, czyli zrobiłam wszystkie potrzebne wyciski, a następnie klejem przykleiłam do bombki. Przyklejanie na mokro, czyli jeszcze miękkich wycisków, ma plusy i minusy. Plusy. Możemy jeszcze na bieżąco dowolnie podgiąć nasz wycisk. Ale glinka super lekka i tak jest elastyczna, więc nawet po wyschnięciu można troszkę dogiąć wyciski do naszego kształtu. Minus jest oczywisty. Glinka jest delikatna i miękka, więc nie można jej za bardzo ściskać, bo zniszczymy wycisk. Do przyklejania glinki używam Express Glue. On jest znakomity, trzyma fantastycznie i ma jeszcze taką super moc. Gdy nałożymy klej bardzo cieniutko, to on łapie natychmiast. A gdy położymy klej grubo, to możemy jeszcze naszym wyciskiem suwać po pracy i dopasować go do miejsca, do idealnego miejsca, w którym miał się znaleźć. Wszystkie wyciski robię po 2 razy, ponieważ przyklejam je, jak widzicie, z jednej i z drugiej strony pracy. Taki pomysł, ale jeżeli macie ochotę, żeby bombka była jednostronna, to oczywiście też można tak zrobić. Wyciski, jak widzieliście na początku filmu, pomalowałam na ciemny granatowy kolor. Ale zanim to zrobię, musi być przerwa techniczna. Ponieważ masę super lekką mogę przyklejać do pracy na mokro, ale nie mogę jej malować. Taki błąd popełniamy tylko raz, ponieważ masa super lekka pod wpływem wilgoci zaczyna się rozłazić. I gdy zaczniemy naszą pracę malować na mokro, czyli gdy zaczniemy malować glinkę, gdy jeszcze nie jest sucha, to zaczyna nam się to wszystko dosłownie rozłazić w rękach. A teraz finish, czyli trzeba dodać troszkę złota, żeby nasza praca wyglądała jakby luksusowo. Złota farba akrylowa i tutaj namalowałam takie kawałeczki ramki. Reszty i tak nie widać, bo jest pod wyciskiem. Teoretycznie wyciski mogłam pozłocić także złotą farbą akrylową, ale uważam, że to nie wychodzi najpiękniej, że najpiękniej złocenia wychodzą woskami. Ale jeżeli macie ochotę, żeby praca wyglądała mrocznie, żeby miała głębię, to warto jeszcze brzegi podcieniować. Farba akrylowa, czarna, to jest Stamperia, a seria farby nazywa się Allegro, plus pędzelek skośny, 6. Ja uwielbiam cieniowanie, uważam, że zawsze robi robotę, zobaczcie. Ale jeżeli nie widzicie różnicy, to można odpuścić. Ostatni etap, czyli złocenie wycisków. Pasta woskowa w kolorze złotym oraz pędzel szczecinowy. Nakładacie jak lubicie, można pędzlem, można szmatką, a można po prostu palcem.
Jeżeli po pierwszym przelocie błysk jest za słaby, to warto chwilę przesuszyć pracę i nałożyć drugą warstwę złocenia. Czasami pytacie, czy po nałożeniu tego typu wosku pracę trzeba lakierować. Nie lakierujemy, ponieważ woski to preparaty finiszowe. Po nałożeniu zostawiamy je w spokoju, one się same pod wpływem powietrza utwardzają i to już tak zostaje. Jeszcze dwa argumenty. Wosk ma piękny błysk i szkoda go zmieniać lakierowaniem. No i oczywiście z wosku lakier ucieka i nie chce się na nim trzymać i bardzo trudno jest polakierować pracę, która jest woskowana. Tyle gadam, a to już koniec filmu. Moje bombeczki prezentują się tak. Jeżeli ten prosty pomysł Wam się podoba, to jak zwykle listę produktów, których użyłam, znajdziecie w opisie wideo. A ja zapraszam na kolejną niedzielę i kolejny film. Zawsze wrzucam o 9 rano. Do zobaczenia.